Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Probado na sa serbisyo, dakul ng napatunayan. Iboto number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo, dakul ng napatunayan. Iboto number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Tuni sa GB. Tuni sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinagdinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tuni sa GB. Tuni sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tuni Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay kan sa tuyang programa ngunyan na Sabado. Mag-iribeba naman kita sa gudyan alas 5 nin hapon digdi sa programa ini. Ang programa ini ato sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Maray na hapon sa mga nakatutok sa traditional radio, sa DCGB News Online, DCGB app, YouTube, Instagram, at iba pang social media application. Ini po sa inyong amigo sa radyo, Edwin Peralta po, nagpupugay sa Lambang sa Rosendo. Katuwang tadyan sa laro teknikal si Nems Flora. Magoro na istorya lamang kita kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. May kuryente na tatanems day pa. 2 oras pa di. Ang grabing alingaut ko sa bago. Dekang maginibot, paano ka? Dekang kuryente. Kaya siya iba gayon, nagpaparos-paros lamang sa mall. Sige sa nasuro, libot-libot, paano ka yan? Mauruli yan, dyan pagdrodiklum na. Maray na hapon kay Kapitana and ex-officio City Councilor Mila Bal kan Barangay 2.
Si King Reginaldo man dyan sa bangker. Ano, King? May monitor ka dyan? And all the rest. Sabayan nido kami, digdi sa programang ini. Sige, so diretso na po katakan sa tuyang mga istorya. Ano po? Ayan. Sa aga pa lang tabi, puuna kan, anong ngaran kayo ni? Semana Santa. Sa paagi po kan Palm Sunday, palaspas. Ayan. Magdara ke Langkoy o bien Oliva. Ayan. Diyan sa mga simbahan Katoliko, araw kayan, tradisyon niyan na sa Palm Sunday, Domingo de Ramos, ang mga tao, ang mga paratubod, may mga daradarang Langkoy, Buda, Oliva. Ayan. Inda ko siya nangunyan kung gura ano na an rolangkoy, Buda sa Oliva. Garo, ababa na 20 pesos sarong ano nga ka ni pidaso. Kung may mga pigapo na siko-siko, anong siko-siko? So, ano nga ka ni, so langkoy baga na may mga design, ano, garo mga surusigsag. Igwa pa nga na yan tatanamski mga garo pato-pato. Ano? Pipa bendisyonan na yan. Iyo. Sa aga, kung di ako nasa salaan, blessing kan mga yan ang Langkoy, Buda, Oliva, dyan sa may Ampangkan City Hall. Dyan gigibuhon. Taday mapili sa park. Tas, sarado pa. Ano? Dati-dati, dyan sa park yan pigigibo. Inda sa ibang lugar, may kanya-kanya man na yan na lugar na gigibuhan kan pagbindisyon. Ang sistema ugarin, kung minsan, bago matapos ang primerong misa, nagbibindisyon na. Kaya, minadurulag duman sa laog kan simbahan. Paruluwas. Dahil patapos ang misa, tamapabindisyon. While ongoing ang misa, sa primero misa, sa luwas, ongoing man ang pagbendisyon. Kaya so, mga para simba, duman sa primero misa, minaro luwas, tama pabendisyon. Tataod-taod, masunod ka naman, so sige, ikaduang misa na. Ayan. Iyan po na Langkoy, Buda, ayan na Oliva. Yun yan ang pigagamit. Pag Ash Wednesday, ta sisulo iyan, nagiging abo, yun ang kikurit sa angog ta. May kasabi na benditadong tubig. Ayan. Iyan ang pagtubod kan mga Katoliko. So poon sa aga, sagud otro Domingo, yun yan ang pigabod ng Semana Santa. Para yun yan, iba na angon yan kaysa kan mga nakaaging panahon. Malangani, kasubanggi tatanems, maski sa ingayod na parokya, dati-dati ang istasyon o Station of the Cross, pigigibo siya na yan sa laog kan patio, kan simbahan. Pero bago na ngon yan, so kaswapon, ultimong Station of the Cross, ang pigrotahan na, so lugar na lilibutan kan prosesyon sa Biyernes Santo. Iyon na ito. Kaya siyempre, kaswapon siya iba, medyo nagka-traffic sa mga lugar na pig-agian kaya itong Station of the Cross. Ayan. Sa ibang mga parokya, may kanya-kanyang schedule. Tanagimatan ko kato tatanems. Pag Domingo de Ramos, may prosesyon na yan. Pagka hapon, haros, araw daw kayo ito, may prosesyon. Pag Martes, igwa. Miyerkules. Tapos, Biyernes,
Domingo de Pascua. Haros ka to oral daw, may may prosesyon. Kaya, may mga ataman ki Santo, nanganganaan kan pakaon, nanganganaan ta, biyo ka itong nagpapaburuno ki Orig. Apere sa na kung Biyernes Santo. Ta sa mga parabusol, buda sa mga nagsasarabay sa prosesyon, mapakaon ka ito. Pero ngunyan, iba na ang sistema. Medyo tipid-tipid. Biyernes Santo na sanaan, diyan sa Albay District, Biyernes Santo na sana ang prosesyon. Kan mga paso. Hindi ko lang ngunyan ko nadagdagan sa paso. Ta dati-dati dyan, mga 60 paso na ang igwa dyan sa Albay District. Darakulaon pati. Hindi ngunyan ko may bagong paso. Ayo. Tapos pag Domingo, haros, dati-dati, dakul makinagya si Sarabay. Ito ba ang pigapod na salubong? Buda so Alleluia. Yan. Binago na. So mag-ina na sanaan, nagsasabatan. So ibang mga apostoles, dahil naka-intra. Yan. Hindi ko lang sa ibang mga parokya kon may mga kambyada man. So, ang tabayanta na sa natabayan. Oy, tabi, tamasimana sa tangon yan, pagarumdom sa mga kandidato. Pagarumdom sa mga kandidato na bawal tabi ang kampanya pag Huwebes, Biyernes, Sabado. Bawal tabi yan. Dahil pwede dyan ka mo mag house to house or mag anong ngaran kayo ni? Kaigwanin mga caucus. Bawal. Pengaluan manindo. Tawan manindo nin lugar ang mga tao na pag hurup-hurup kay ning agi-agi ni Kristo. After ngaya Easter Sunday, sige go. Pait-paitan na nindo. Kaya madali na ang oras. Pirana sa ng aldaw. After Holy Week, mga tulong simana na sana, iyon na iyan sa pigapod na Judgment Day. Buda tabi, pagarumduman sa mga kandidato, na bawal tabi kamo mag-distribute nin mga kamiseta, ani ba tatanems, pag-araw kayo ni nananaoki kamiseta, then ino paggamiton na Semana Santa sa pagkampanya. In what way? Ngayon mananaon nin kamiseta, but sabiyon tabi tatanems, kamiseta ninda may mga nakasurat kan kandidato. Sa perintera, so santo, pangaran kan santo. Lalo dyan sa Albay District, sa Albay District, ang mga para busol, buda so mga supporters kan mga paso, may mga kamisita yan. Ngaya Santo Santiago, Santo Santiago Mayor, Santo Santiago Minor, ngaya Tercera Caída. Anong Tercera Caída? Ikatulong pagkapadungkal. Tapos iba pa, mga santa. May mga kanya-kanya yan na uniforme. May mga donor iyan. Kaya day tabi ka mo dyan makibuntog sa mga kandidato. Ang kaso, alimbawa, igwa ki mga kandidato ngunyan na may mga atama na santo. Dito mga malikayan yan. Of course, pag prosesyon or bago magprosesyon, pag inilawaso sa indang mga atama na santo,
Riyaon andyan. Ano? Riyaon. Oh, na paano ngaya? Di man pwede magsabi so may atamang kan santo na siya kandidato. Oy, di pakaling awi. Bawal manggarari. Masupog. Ha? Di pagsalakan ki politika ining obserbasyon kan Semana Santa. Pagkatapos na kayo niyo, dismiss na. Pala na kamo, puga-puga na kamo. Ha? Igwa ki mga kandidato na sa gungon yan, day panarabos ang sa indang area of responsibility. Kaya double time. Uyog-uyogon mo sa sarong aldaw, mga duwang barangay, ang pigtatahi ninda. Ha? Mga duwang, yan, pagkaaga, house to house. Pagkabanggi, kokos. Pero ang sistema kaniba, sumagkataraning na lugar sana. Dipisil kung may mga distansya. Paglagadi ninda, mataramduman sa ibong, after kan pagtaram niya, mabalyo duman sa ibong naman, nagkakamaratangaan. Yan. Nagpapara reklamo ay mapagalon pala ngaya. Natural. Masakripisyo. Matangis, mga tukadon. May mga minsan, mga maalnas pa. Natural. Parte yan. Na dapat abuton nindo sa mga dapat arabuton na mga harong. Nagaagad ka mo nin boto pag-abot kan aldaw. Ayan. So iba, dai nakakaantos. So iba nga ni iugakan. Ano na sana? Ano na sana ang fight nindo? Oh. Ayan, igus-igusin nindo tabi, madali na para 45 days o 42 days ang campaign period day pwede siya tulo. Tulong aldaw. O sagod sa na yan sa Mayo 10. Baka ining paglalaog kan Mayo, mailing ang nirigay sa mga o yan ang talagang grabing pagtiripon. Grand Rally. Ika nga. Ayan. Magkakaigwa kayan kay araw kayo ng mga pagtiripon. Mga ultimong simana bago aldaw kan perilian. Riyao na yan dyan. Grand Rally kaya ni mga kandidato. May mga showbiz personalities naman silang kukurahon dyan. You know? And pagtiripon-tipon. Pati ngun yan so ibang mga kandidato na haadit man sa kamugtakan ninda. Ano daw niya kung manggana ako? Apoton mo niyan ang kandidato. Kamusta paglibot-libot? Okay man ngaya? Okay. Pero may okay. Dahil ka makadangog na maluya. Maluya ang resepsyon. Pero may okay. Magayon iyan. Positive. Think positive, sabi nga ni Kayan. Yan. Pero, yan, ultima ora, dapat igwa ka kay bala. Yan. That is the most important thing na dapat na masabutan kan mga kandidato. Dapat igwa ka. Takunday ka man, lingaw ka man. Tayo na ngunyan ang tradisyon. Pako? Pasiguro ka mo. Sabi nga na kayan, kung sabi, makadiyos, makatao, dapat makatao man. Ayan. Buda, siyempre, kanya-kanya ining mga pigapon na special ops. May mga special ops yan. Pag-abot kan oras, ini maski magkaarapil ini. Sarong linyada sinda. May kanya-kanyang strategy yan. May kanya-kanyang strategy na, nga boss, mga leader ninda, isingit man nga ako nindo. Uning yan para sa inda. Bala ka na.
Yan, kanya-kanya. Kapag abot ka ng oras, padarakulan bagay ni. Ha? Padarakulan. Bako na, di naman uso ka ito. So, yan ang pagbinatuan mo answer o, rabos na may boto. Ha? Di naman uso. Yung baga, ngunyan, individual. Oh. Kung di ka nakarumdom, di ka man marurumdoman. Ha? Kung tapi-tapi siya na, di man kukuritan so bilog sa ngaran mo. Di man ngayon oh. Di ka man kukuritan, so di ka makakaresyabi, kiboto. Yan. Kaya, may kanya-kanya man iyan na strategy. Iyo po. So, kamo nagiraray tabi, mga tugang, an mag-atid pag-abot kan aldaw. Kung sisay sa mga ini, nailingin do talagang sincero. Talagang ang pigtataram makatotohanan, bako budol, bako kautikan, so kayang gibuhon. Yan. Pero kung para abladahan man sa nakamo, aray uman sa katotohanan, and difficile mangyari, dahil na, yo, kaya, bako ngaya, kumumidbid mo, si Talpulano, midbid mo, iyon na ikukurit mo. Kakunday mo man na iiling na di man talaga pwede, dahil na. Bako? Yan, ano ba paano? Siyempre, butuan ko ngayon ita, nailing ko ngayon sa Facebook. Butuan ko ngayon ita, gwapo. Butuan ko ngayon ita, magayon. Bako man na yan araw kaya, bako man beauty contest or yan ang paggarupuan yan. No di, kung sisay, nailing ta, na pag-abot kan oras, tiwalaan ta, pasublion ta, nin taon ta nin mandato, igwala makimaginibo sa posisyon na kakapotan niya. Ano? Bako yan araw kaya na, ay gwapo nga pala nito si Mr. Flora. Butuan tata, gwapo, maputi nga ya. Ay utong nga si araw kaya ni magayon nga ya, butuan taman. Bako man araw kaya ng pahit. Ilingunin do sa mga kwalifikasyones man. Kung may kakayahan, may kapasidad, may kapabilidad, may mga dapat may kay, kakayahan, kapasidad, kapabilidad. Ilingaw, aliw na nilo sa sarong kay. Anong nga kwe, sarong kay? Tena kamataram. Okay. Sige, alas 4:30 po ang oras nagdi sa tuyang programa, mabalik po kita. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mahigos, matinawang, padama kanmasa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan.
Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay, angat lahat, oh, go Joey Salceda. Global Albay, angat lahat, oh, go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Totoo po yan. Yan. Angat ang lahat sa Global Albay under Governor Joey Sarte Salceda. Napatunayan na po yan. Disdi pa kayo ito. Yan. Bako lang sa kung ano, no di, may resibo yan. Kung ano ang mga naginibuan niya kan mga panahon na siya yaon sa poder. Iyo, nakulunon bagatabi ang naginibuan niya as congressman duman sa 3rd District, as governor sa Albay, as congressman sa Tudi. Yan. Mailing manindo yan kung ano ang mga nagkaginaribuan kan sa tuyang congressman. Nangunyan mabalik sa probinsya kan Albay. Pag-abot kan panahon. Sige-sige ang paglibot ni Kong Joey together with Vice Gubernatorial Aspirant Diday Ko. And of course, slate sulinyada kan Global Albay. Sa iba-ibang banwaan, sa iba-ibang banwaan sa enterong probinsya. Kung sa 1st District, mga kairiban yaman, mga taga 1st District. Sa 2nd District, mga taga 2nd District man. Sa 3rd District, iyo man. Yan. Puro sa napaglatag kan mga programa. No to negative campaigning. Yan. Yan. Tamuya masabutan ka ng mga tao kung ano ang mga plano. Kung ano ang mga plano. Dahil ki mga paglastar sa mga kakawat. Yo? Yan. Okay. Congratulations palantabi sa Bio Pulangi. Sa magayon na resulta sa pinakauring board examination. Ano ito tatanamis na board exam ito? Yan ang garo electronics gaw dito na nalingawan ko. Yan. Okay. Okay, sige. So, diretso po kita kan sa tuyang istorya. Sige. Oni po, oni tabi. Wala lugod siyo, ko. Ayan, oni. Tama. Just recently, mga tugang, si Kong Joey, iyo po ang author kan Bagong Republic Act. Bagong Republic Act. Creating another department sa gobyerno. Rumdum nindo so NEDA, National Economic and Development Authority. Yan, under sa Office of the President ito. But ang ginibo ni Kong Joey, mga tugang, nag-file siya kibil to create another department. Ini pong Department of ano na ito? Meaning kaniyo Dev Act. Yan. Yan. Okay. Ini po. Napirmahan na po ni Presidente Bongbong Marcos ining Dev Act.
si Kong Joey Tabi ang main author kay ni duman sa Kamara de Representantes. Yan. Sabi po ni Kong Joey, yan. Ini pong Dev Law or Republic Act number 12145. Yan. Sabi ni Kong Joey, I thank President Marcos for signing the Dev Law. I have championed this law for 3 Congress as principal author, technical working group chair, and sponsor. This makes NEDA a full-fledged cabinet-level department and will hopefully strengthen long-term and future thinking in the government. When government can think and plan long-term, it can pursue policies and projects with greater returns to the people than what is currently popular or convenient. Yan. Binago na po so pangaran kan NEDA. Department na ini. Naligawan ko so kung sabihin kanina, Department of Development, Economic, etc. Yan. Si Kong Joey Tabi ang utak kay ni sa Kamara de Representantes. Siya ang utak kay ni. Another creation of department. Bako karaw-karaw Tabi ang pag-file kay Republic Act on in bill sa Kamara. You have to justify kunata ta kay puan araw kay ni. Ma-undergo ini sa alawig na proseso, pagdangog, etc. And you have to convince your colleagues para mas na may pasar ang sa imong proposal. Idedepensa mo Tabi ini sa mga tao, sa mga miyembros kan Kongreso, pati na sa Senado. Kung may lusot ini sa third and final reading, igwa pang pigaapod na bicameral conference committee. Pagbibiryoon pa yan, House version and Senate version. Kung makasabay sa plenaryo, magkaigwa kay Bicam report, aprobaran, isusubmit iyan sa Malacanang for signature kan presidente. Kung maamuya ang presidente, ibibito iyan. Iyan, ibibito. Kung okay, ayan, diretso, mapipirma na yan intolo. Kung alimbawa man na pigpalingalingahan, maglaps intolo, approve manggara yan. Maski din na pirmahan kan na presidente, pero naglaps, magiging limang garare yan. Alato na, may nag-aapot digdikon department na po ini. Department na po ini. Napirmahan na po ni Presidente Marcos. So, Republic Act na ma-create ka ng department. Salida sa yan ang NEDA. Na dati, ang NEDA under of the office of the President pa sila. But now, magiging pamayo kayo niyo, magiging cabinet member na. Yun na po yan, magiging cabinet member na. May, na siya, yan ang kasabi na siya sa mga pagteripon. Okay, so yan, DepDep, Republic Act, ito na, Republic Act number 12145.
napirman in tulo ini ni Presidente Bongbong Marcos. Ayan. Si Kong Joey an author tabi kay ni. Duman sa Kamara de Representantes. Okay. Una po yan, okay. Yan po yung digdio. Pigbabasa ta sa nano. Ito na. Ini po ang mapakusog sa Regional Development Council. At digdi baga sa tuya, may mga kada region may RDC pig-apod. May RDC, Regional Development Council. Ini po ang instead of NEDA, kaya digdi sa regional office digdi kan NEDA, babaguan ang pangaran. Department of Economic Planning and Development o DEV. Department of Economic Planning and Development. Yan. Ini po ang mag-serving primary socio-economic planning agency na mahaman nin panghaluyan na development framework kan Pilipinas. Na para papalaman digdi ang institutionalization kan Regional Development Council system na makakatabang para mas mapakaray ang pagplano kan mga pangangiipo kan mga LGU. Yan. Dahil digdi magiging aktibo man ang sindang pakikipag uning parte sa National Government Planning Process asin ano man na programa na maaprobaran para magpadagos ang mga programa maski pa magsalida nin administrasyon. Okay? So yan tabi. Salamat na maray tabi Kong Joey for this. Yan. Okay? Bueno, kasusarong aldaw, nakauron mi si ako Bicol Party List Representative Attorney Raul Angelo Bungalon or si Kong Jill Bungalon. Nangunyan, nag-aspirar po na maging kongresista kan Premier Distrito kan Albay. Naiapot mi sa iya ining mananangod sa social pension kan mga senior citizen na yaw na sa kamot kan Senado ang pag-uugid and hopefully before matapos ang 19th Congress ipasar na ini and maaprobaran in tulo maging lay kan gobyerno. Magayon ang mga napapalaman sa propwestong ito. Universal Pension Bill. Regardless kung ika pensionado kan SSS or Social Security System or GSIS, bastang kwalifikado ka as senior citizen, you are qualified to receive bako man dakulao na kantidad. At least nakakasiguro ka, Tata Nems, na igwa ka lamang kidiit aside from your monthly pension. Yan. Okay. Aside from that, pigpaliwanag ni Kong Jill ini, may reaction masyado man sa pigapod na ngunyan baga karampanyan yan so mga pakaraot yan ibang mga kandidato. Natural yan pigapod na madislinging saramugan ki bata o saramugan ki dugi. In other words, mga pangaratak. May reaction man siya dyan. Pero inutunta itong sumananangod sa Universal Pension Bill na hopefully maaprobaran nila.
Paitano tabi, boss. Kung sa mga maganda ko man nangyayari sa universal universal social pension. Yeah. So far as we are concerned, naipasal kami yan sa House of Representatives sa third and final review. So bill ni, iyawan mo yan sa Senate, and as per last update, iyawan po sa Sarong Committee headed by Senator Amy Marcos. Kay Puan pa rin na magkondisyon yung Sarong Committee hearing. But we're hoping na sana this 2025, finally, may pasat na ang universal social pension. We were able to look for the possible funding na kung saan buwaning sufficient pondo para matapad the most na senior citizens, no? 1,000 pesos kada bulan by way of social pension. And sana aktuhan na ng Senado para matapos na yun. And we still have 2 weeks pa na session by June 1 until the end. Hopefully, maaprubaran sa third and final reading sa Senado. Ano tabi kung ini sa bill na ini o sakop na kabos whether SSS or GSS pensioner ka? Yes. When we speak of universal, walang qualification. No? Dapat gabos, pipili, regardless kasi ng social status. Asa mo yan kayo pagtungod? Simple man siya na. Gabos na senior citizens, iba kaya pinaging ambag sa tuyang nasyon. And therefore, kaya po at naman na marikomisar ang ambag na ito sa pagkikaling social pension. So what is 1,000 pesos per month para sa gabos na senior citizens? So, pagpakonsuelo, recognition, gratification sa mga ambag nila. So, kami man sa Congress, tinawan din namin yung gabos na options kung sa ito kuha o sa pondo na pinag-ito. Saan sa lugar? Saan sa buwan mo? Basically, sa annual budget, no? Sa national budget, sa we will allocate billions of pesos just for the continuing payout for the but there are options pa nga na for the meantime na bako. So mga bakong indigent senior citizen, sa first 2 years, makukuha nila is 500 pesos. Until such time na dadagdagan, so pondo for the universal social pension, on the 3rd year, kabus na, sarama na, 1,000 pesos kada. Tapos, meron din na option na on the 5th year, considering na sa inflation, kasi baka after ilang years, hindi mo naman masyadong mati ang 1,000 dahil sa mahalo ng mga Amerikano. So there's a tendency na baka magtas dito sa social pension. But we are not after that talaga. Ang gusto talaga po na universal. Gabos talaga tawag. Ano tabi ni kung monthly or quarterly ang payout? Monthly. And ngunyan, ang social pension, inali na sa DSWD. Yan na po sa Commission ng National for Senior Citizens. Sinda na tabi ang implementing agency for the payout ng mga social pension. Kung siguro na talagang mag-delegado, kasi may mga senior mga ako rin na kurang-kurang mo daw kung ano ba kung mas sure na. Of course, availability of the budget and of course, additional manpower. You know, ibang tigigibo din ng quarterly na ang explanation man is savings. If we will do a monthly payout sa logistics, sa manpower, sa gamos, gastos. So, pigbibirio nila na after 4 months, sa kalang nila bibirio, sararuan na ng payout sa moment na sa gastos. But we want it as monthly. Ang tabang baga pag kung sasabi mo tama, pag natapos sa tamang panahon. Pero kung hindi naman delayed na or too late na, hindi mo na masabi siya. Kadagwan kasi sa mga senior citizen, din namin ang kwalidad sa Yeah. Pero kung ano yan, naripigigit sa puwera siya kang Senado, parang iniis na lang na, hindi nakakasabay-sabay ka, sabay cameral, at ano kaya ang pinakarason? Pwede kita makapunan sa Senado na baka pwedeng pasagnakan para sa mga senior citizens. Well, ang nahiling kong rason is budget. Baka kasi iniisip nila na walang mapagkukuhanan.
So, but when we passed that in Congress, in fact, in one of our committee deliberations sa ALCO, we were able to find out so mga possible options, source of funding na pwede mapagkuhan. So, we gave that options already. In fact, to be honest, Congressman Joey Salceda also proposed other source of funding kung saan pwedeng kuhanin. And we came up with options na for the first 2 or 3 years, 500 pesos muna. So magabako pa indigent senior citizens. But we want it as soon as possible na dapat universal na. Kung taon ng pagkakataon ko, iba ng playing field mo, bako ng at large, talagang first district, ang hiling mong mga ito na para sa first district. Well, for me, basic services, of course, tawag na naman yung solusyon ang kuryente. But most of the concerns, tubig talaga, malinaw, parang kasi district, water district, even municipality of TV, level 2 lang ang water system. In fact, merong ordinance sa Water District Association, Duman. Of course, lalo-lalo naman sa isla. So, well, we have simple solutions to that basic problems, access or supply of water is the solar-powered water system. More funding, more allocations for the water system, especially those that are unserved and underserved with respect to water supply. Ang sarap ko sa naging problema natin sa naging issue kung sa kay Congressman kuning Tagray District Hospital. Dahil man niya, sige, kasulog-saligan niya, dahil man niya kasi kaso, sa gusto niya yung Government although parang sa provincial government, pero kung saan naman, align ka mo ni Governor Joey, ano ba pwede niyo pa rin para well, we will seek help sa national government through DOH. In fact, iba naman yung development, siguro last month, iba naman yung mga dental services. So, yan sa mga additional services na naidala doon sa Cagayan District Hospital. But for me, the way I observe it, there is a lack in funding from the provincial government and of course from the help from the national government. So, para mas lakod ang servisyo na may ito ng Cagayan District Hospital, mag-increase kita yung budget, additional medical services, additional personnel. Kasi kung may mga laboratory ka man, di ka man tao, useless. So, these are the things na dapat kayo po ma-address. Dagdagan ang mga services, let's say, so mga basic na mga laboratories, x-ray, ECG, etc. Dapat available na yan dyan. And the only way to do it is, of course, we can seek help sa funding sa national government. Pagpa-infuse kita ng pondo doon. And of course, with the help also of the provincial government, to really put allocation, high allocation of budget, patabot sa pag-operate din ng district hospital. Ba't nga ba sa may nag-operate nagdagdag yung operation duman para sa mga surgeries? Yes. Hindi mo niya ito nawara? Tapos walang medical personnel who we should have permanent medical personnel, doctors, nurses, medical staff na nagpipirmi talaga dito. Hindi ko na muna daw po natabi ko. Pero may mga kagadan pa na ito pa na isuwag ang mga barang isla Cadora, di po na sa gawing balwa. Bilang sa mong banwa, pwede daw yan. Well, for the creation of the town, we have to comply with the requirements of the local government. May land area, may population requirement, may income requirement. So we really have to study if pasok sila. But sa hiling ko, di ko aram kung loud sila sa mga requirements. Di ko lang sure. We have to study pa. So, pwede nga yan. So, sila San Miguel, pwede sa rin lang dahil tutulay ng Pagulay. So, hindi natin. Kamusta po ang status ng postponement ng barangay election? Ano pong sabi? Well, most likely, sa iling ko, there will be postponement. But the postponement will be enacted by through
after the 20th Congress start. Okay ba yung version ng Senado tsaka Yes. sa term of office? Yung version ng Senado talks about the term extension or fixing the term of barangay and SK officials. Parte may 6 years sa parte ng Senado, 4 years. What is certain is the President has the approval to really fix the term of the barangay and SK officials. So sabi ko, baka mag-meet halfway, baka gibo ng 5 years. I-consider sa proposal ng Senate, i-consider man sa proposal ng House of Representatives. Mag-meet halfway, parang ganun. Meet halfway, so 5 years. 5 years. Yan ang assessment ko. Makahabol yan muna ng 19 Congress? Hindi kaya. Ano yun? So may epekto sir, so ito pagkatapos ng eleksyon, may epekto sa mga pagsimulan mo na. Yeah, tama. So, but we also have to consider the Supreme Court decision na kung sa i-declare nila ang unconstitutional so postponement na ipinasal ng Kongreso. Sabi nila, warang ground to postpone the barangay and SK elections. That's why it was declared unconstitutional and pushed through to barangay and SK elections. But kung titignan natin ang desisyon ng Korte Suprema and we will follow the local government code that after 3 years we'll be having elections, short sa mga incumbent ko yan, kipirang bulan. Hindi naman ako kung ma-meet sa 3-year na to consider as one term. So, ito so medyo may gap naman. So, most likely, in order to address this, kasi unfair man sa kanila, they will be considered to have occupied for one term, pero they manatapos sa 3 years, which is under the local government. So, most likely, there will be a postponement first, then probably to follow yung term extension, fixing the term of the barangay and SK officials. Yan. Okay, sige. Igwa pa dyan na perapang minutes yan tabi Tata Nems na natatada. So, first part pa sa nan, ano? Ha? I-ano ito na gayon siya na? Ayan ang sumasunod naman. Kung parang 2 minutes. O, sige. Sige, go. Masabutan ta ditong issue sa negative campaigning dyan sa 1st District kan Albay. Sige daw. Ayan. So, reaction masunod ni Kong Gio. And hopefully I can win their hearts and their minds and piliin nila ang karapat-dapat na maging boses. Sorry nga na, rattle na sa ibong. Ano kayo nagkabaraliwan sa ibong? Kung may mga route na binabato sa iyo, how would you react to this? Siyempre, style nila yan eh. But of course, if issue, sisimbagot na. But we will never engage in any negative campaigning. I made it clear sa kuyang allied local candidates that we will never engage in any negative campaigning. Kasi kung issues man siya, mas dapat kitang pwede kitaraman. Pero abo man ka ng tao eh. Ang tao gusto nila maaraman kung anong plano ta, anong ang advokasya ta. So, duman kita nagpo-focus and at the same time, sabayan taman na mga explanation kung ano sa tuyang kwalifikasyon, ano sa tuyang naginibuan, sa malaw pala natulong ko na pagtutaw bilang mga resistant. So, duman lang sa muyang concentration and focus. Kung pumutok yung Kung saan mga nakalay ko man nangyayari sa Universal Social Pension. Yeah. Ayun na ito. Okay na. Sige. So, diyan po minatapos ang presentasyon kan sa tuyang programa ngunyan na hapon. Ayan. Okay, next week, Huwebes Santo, Buda, Domingo Sabado de Gloria, day mo na kita kaya ki programa, no? Mabalik kita after kan Holy Week na. Okay? So, sige. Salamat po. Kaya sunod tabay sa pangaran kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po ang sendong nakaribang ngunya na hapon. Edwin Teralda po. Salamat kan sendong pagantabay. Happy weekend po, sendong boss.
sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at